Bon dia minis. Dja N flaba ma N ka ta fazeba vídiu pa ningen más. Mas, kel-li N rezolve na faze pamodi mexe ku mi i dja N kustuma pasa-l. Pur isu ki N rezolve na faze. Un amiga pidi-m pa N faze-l un vídiu pamodi mi ten un grandi amiga di sel ki el tinha kunfiansa nel. Ma se amiga li panha un fotu di sel pamodi el sta gorda. Skrebe riba fotu, Ómi ki pô kel mudjer li na pé ka meste kunpra koltxon. Fika ta manda tudu kes otus amigas pa mesaji privadu. Má un di kes amigas gó manda-l pa el ben odja kuzê ki se amiga sta faze. Agóra el pidi-m pa N faze un vídiu pa kes tipu di algen li. Minhas, kantu el da-m Facebook di se amiga pa N ba odja, ki N ba odja é kenha? Mi N pensa algun sex ki sa ta faze trosa di gorda, pamodi normalmenti ta fladu ma é so algen ki sta sex ki ta faze trosa di gorda. Na, sex sa ta da pa sex, seku! Kumida katxor. Má minis dja rapara ma é sô kes mudjer kumida katxor la ki ta faze trósa di mudjer gorda. Ta fladu é ken ki sta sexy ki ta faze trósa di gorda. Nau! É sô kes kumida katxor ki ta da pa sexy. Sen dianti sen tras. Dios paga inventadu sution almofadadu pamodi bu ka ta sabia kal ki é dianti kal ki é tras. Sô konpleksadas pur isu ki es ta faze trósa di gordas. Nhos rapara ti na rua ki es ta anda, es ten ki ta stika kadera la tras pa es anda, pa pode parse, pamodi si ka stika ka ta parse. So konpleksu. Es gosta ranja kes tipu di amiga gros moda mi li, pa es pode parse. Jenti burra pa. Bu ka odja ma si bu aranja amiga gorda sima mi ma bu ka ta parse, ha? Ma si nhos ba un koma primeru ki ta odjadu é kel gorda. Nen se pa fazedu trosa ma prumeru ki ta odjadu é gorda bo ta parsi dipos. Minis nhos rapara ma kes minis kumida katxor la ora kes sta nun sala festa es xintadu ku ka ta txas é na meiu di sala mo fransedja ta bai ta ben pa es podi parsi pamo ses xinta es ka ta odjadu pur enkuantu ki mi ku kel nha amiga ki pidin vidiu li nu ta fika xintadu nu ta odjadu. Es ten ki ta labanta pamo konpleksu, es ka ta odjadu xintadu. Minis, kada un di nos ku se diferensa. Nha amiga, bo ki pidi-m vídiu, hum? Labanta bu astral pamodi kuzê? Odja mi li. N ka ten konpleksu di ninhun seksu ki fari seku, ha? Pamodi kuzê? Pamodi ami mi so. Ha? Deus faze algen, kada algen un algen. N sai ma na mundu ka ten ningen sima mi. Ami mi so. Nton, é si ki bu debe ta xinti. Ha? Minis, un bês N ba badju. Ami na meiu di sala N ta badja. Senpri bu ta atxa-s la, kes kumida katxor la. N sta la N ta badja nha funaná, N ta da nha xou. Un di kes kumida katxor ben badja nha frenti, el strilha-m pa N ka parse. E stika go se kadirinha la tras go e ta badja. E bon ka se mon kuza futi futi la nda nel. E ba pa frenti dja kaiba dja. E ben pa tras e fla dona, lebi lebi. N fla no mi ka podi badja lebi lebi mi nka lebi. I kaba go e ka morna e funana. Nha mai ta fla si mi toki asi ke badju. Minis tanbe ba badja la fundu. Video li ta fika kunpridu mi ka nada ku mi. Ma N ta papia ti kabu. Pamodi N sa ta ben da nhos un rekadu ki N dadu pa N da nhos kes kumida katxor li ki trosentas aha. N dadu un rekadu pa N da nhos. Kel simiteru ki fazedu la praia, virgula, la Son Flipi. É simiteru, mas é ka pa ba intera finadu nau. É pa ba faze nhos moradia. Pa nhos kumida katxor, aha, ki sta seku. Es, es pô nomi simitériu, pamodi la é so algen seku mo nhos ki ten ki ba faze kaza. Nho ba faxi pamo txon ka ten txeu, aha. I ten mas un anúnsiu tanbe, nhos aviza tudu nhos família ku nhos amigu ma la interditu ba ku katxor. Pamodi si no txeu dor pa nhos. Divagar na mundu propi.